Don't forget to subscribe and help the channel get to 150K subs. Hey Tabafethu, this video is brought to you by Easybet. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Welcome to Amafans Wethu TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 1, Makezi 1. I'm joined by Umando. Hola Steve, Fede member? ukreni jam. Yeah, sure. Hayi, sibonge. Danko. Kahle kahle nje yami ngize la ngizobonga. Sure. Ngicava from a States. Yeah. Kahle kahle mina ngibuye Vosloorus. Sure. Mara ngokuhlala nokuspana ngispane e-United States. Ngikwazi from Ndanja yami. Ngikwazi nge-TikTok. Ngiyangiphethe States. Nja yami hlala phansi. Lasho Hlala phansi. mangafika nami ngaranga. Mara otherwise angizoringa ngediski. Sure. Ngibhakani elikhulu Yeah. but ngizobonga nje ukuthi nja yami we get to hear ukuthi ama fans athini. Ngiyakubamba. Acabangani ngediski, acabangani ngesociety yethu. Ngiyakubamba. Angizange ngizoletha okubhaya. Sure. Ngizobonga nje yami. Danko nja yami. Push ispan sakho nje. Ah, sibonge Push member. ispan sakho. Danko, danko nja yami. Ngibona-ke ngikuphethe, dog. Ah, sibonge mashita. Danko nje yami.